Wel, Salm 107. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Fel yna dyweded y rhai awyredwyd gan yr arglwydd, y rhai awyredodd ef o lawr gelyn, a'i cynnill ynghyd o'r gwledydd, o'r dwyrain a'r gorllewin, o'r gogledd a'r de. Wel, gawn ni droi a gwrando nawr ar yr emyn cynta heno, pa le pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Wel, ein darlleniad ni heno yw'r llythyr at yr Effesiaid a pennod 2. A mi ddarllenwn ni'r pennod 2. Bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich amweddau a'ch pechodau. Roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sy'n annifydd i Dduw. Ymhlith y rhai hynny roeddem ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwanted dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr,
Fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gyda gef, a'n gosod i eistedd gyda gef yn y nefolion leoedd, mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Gan hynny, chwi oedd gynt yn genhedloedd o ran y cnawd, chwi sydd yn cael eich galw yn ddi-enwaededig gan y rhai a elwyr yn enwaededig ar gyfri gwaith dwylo dynol ar y cnawd, chwi meddaf, cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith a heb dduw yn y byd. Ond yn awr yng Nghrist Iesu, yr ydych chwi a fi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. Oherwydd ef yw ein heddwch ni. Gwnaeth y ddau, yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu trwy ei gnawd ei hun y canolfur welyniaeth oedd yn ei gwahanu. Dirymodd y gyfraith a'i gorchmynion a'i hordeiniadau, ac felly i wneud heddwch creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd ynddo ef ei hun, mwyn cymodu'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes, trwyddi hi fel addodd yr elyniaeth. Fe ddaeth a phregethu heddwch i chwi'r rhai pell, a heddwch hefyd i'r rhai agos. Oherwydd trwyddo ef, y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd at y tad. Felly, nid estroniaid a dieithriaid ydych mwyach, ond cyd ddinasyddion ar saint, ac aelodau o deulu Duw. Yr ydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, a'r congolfaen yw Crist Iesu ei hun. Ynddo ef y mae pob rhan adeiledur yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi'n deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef yr ydych chwythau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu i fod yn breswylfod neu'n deml i Dduw yn yr ysbryd. Gyn i yn diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd a'i geisio gyda'n gilydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch eto am gael dod gyda heno yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Diolch o arglwydd bod yna ffordd i ni ddod. Dy fod ti wedi trefnu bod ffordd i'r rhai oedd yn bell i ddod yn agos. Ac o arglwydd i ni'n diolch, mae ti sydd wedi trefnu hyn, a mae dy drefniant di ydy a mae dallu di yw e. Dallu di sydd wedi gwneud y pell yn agos. Fe wyllus i oedd mynd ymhell, medde'r emyn, ond ti wedi dod â ni yn agos. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hynny, ac i ni'n diolch o arglwydd bod ni'n cael dod nawr gyda'n gilydd heno i daddoli di, ond yn arbennig bod ni'n cael dod at orsedd y nef, a bod ni'n dod yma heno i gael cymundeb gyda Duw, i gael cymdeithas gyda thi yn y moddion gras. A dyna arglwydd i ni'n ei geisio nawr, bod ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb sanctaidd gyda ni. Dy bresenoldeb i'n bendithion i arglwydd. Dy lais yn siarad yn glir gyda ni. A dy ysbryd yn ein diddanu ni. Ac falle yn ein argyhoeddi ni, ond yn siarad yn ni. Y gair yn delio â ni heno, bod ni'n ymwybodol ohono ti. Bod ni'n ymwybodol o thfawredd, dy ogoniant o arglwydd, wyt ti'n Dduw gogoneddus ac ar uchel. Ti yw Duw y diwiau, yr unig wir
a bywiol ddew. Y Jehofa mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Yn un sydd heb ddechrau na diwedd. Yr un sydd yn ddigyfnewid ym mhob blwyddyn ac ym mhob oes ac ym mhob amgylchiad. Ac i ni'n diolch am hynny. Ac o arglwydd ti yw craig ein iachawdwriaeth ni. Ti yw ein crewr a'n gynhaliwr ni ac ni'n diolch eto am dy gynhaliaeth tuag ato ni, am dy drigaredd arglwydd. Pan ni'n meddwl am y sefyllfa bresennol, y Covid, y feirws o arglwydd, beth sydd yn ein taro ni yw bod canran o'r boblogaeth sydd yn dioddef mor fach o gymaru a beth allai fe fod, ac o gymharu a beth i ni'n haeddu. Wyt ti'n drigarog iawn tuag ato ni. Dwi ti ddim yn delio ni fel i ni'n haeddu o arglwydd. Oherwydd yn ein natur ni, ni'n mynnu gwrthryfela a troi yn derbyn di, a cefni arna ti arglwydd, a bod yn ddrwg dybus ohono ti ac yn angrediniol ohono ti, ac yn mynnu mynd ein ffordd ein hunain. Ond arglwydd wyt ti'n drigarog, wyt ti'n amyneddgar, i ni'n diolch. Ac yn fwy na hynny, mae gyda ti gynllun i achub gwael golledig euog ddyn. Mae gyda ti drefniant yn yr Efengil i ddod â phobl yn un ddynoliaeth newydd, fel i ni newydd arllen nawr, bod ti yn gwneud gwaith newydd arglwydd, bod ti'n paratoi creadigaeth newydd, pobl newydd ar gyfer nef a deiar newydd. Lle na fydd unrhyw bechod o gwbl, na llygredd, na poen, na dioddau o gwbl. Lle bydd gwir gyfiawnder a heddwch yn teyrnasu. Ni'n diolch arglwydd am y gobaith yma sydd gyda ni. Ni'n gwybod bod e'n seiliedig arna ti. Beth wyt ti wedi trefnu, beth wyt ti wedi wneud, a beth wyt ti yn mynd i wneud. A bod e'n seiliedig ar yr arglwydd Iesu Grist. Duw yn dod yn ddyn. Duw yn gwisgo cnawd, yn dod i'n deiar ni, yn byw heb bechod, ac yn marw dros ein pechodau ni, yn talu iawn dros ein pechodau ni, yn cymryd ein lle ni, cymryd ein pechod, yn cymryd ein cosb, yn cymryd y farn oedd i ddod arno ni, arno fe ei hunan. Oherwydd, wedyn ni trwy eidleisiau ef, i ni'n cael iachad. Ac arglwydd i ni'n diolch. Ac i ni'n diolch am yr atgyfodiad y trydydd dydd. I ni yma heddi ar ddydd cyntaf yr wythnos. Y dydd y cododd Crist o'r bedd yn fyw. I ni'n diolch. Sy'n dangos bod y cyfan wedi ei orffen. Bod y pris wedi ei dalu. Bod iachawdwriaeth dyn wedi ei baratoi. Arglwydd i ni'n diolch. Bod e wedi esgyn wedyn i'n cynrychioli ni, cynrychioli ei bobl yn y nef, ac anfon yr ysbryd glân. I ni'n diolch am waith y tad yn trefnu ac yn anfon, gwaith y mab yn dod ac yn marw, gwaith yr ysbryd glân wedyn yn dod â ffrwyth, gwaith y groes sy'n bywydau ni. Arglwydd, mae'n ein rhyfeddu ni bod y diwdod cyfan, y Duw mawr yn dri pherson ar waith yn ein achawdwriaeth, yn ein achubiaeth ni. Ni'n rhyfeddu arglwydd, ac yn diolch i ti. Ac yn diolch bod e'n golygu, fel ni wedi darllen, bod ti'n codi'r marw yn fyw. Ni oedd yn farw yn ein pechodau, wedi'n torri bant oddi wrtho ti. Methu wneud dim i achub ein hunain. Ni wedyn oedd yn bell oddi wrtho ti. Y pellter oedd ryngom oedd fawr. Fe'i llanwodd a'i haeddiant ei hun. Arglwydd diolch, ac diolch bod ti'n yn atgoffa ni heno, yn y darn sydd gyda ni heno, o ble roedden ni. Pa mor bell oedden ni mewn gwirionedd ac anobeithiol ein sefyllfa. Ond nawr, trwy waed Iesu Grist, trwy aberth y groes, trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu, mae'r pell yn dod yn agos. Arglwydd, dy waith di o hyn, a mae'n rhyfeddol yn ein golwg ni. Ac mae'n ein calwnogi arglwydd, os wyt ti wedi gwneud hyn i ni, os wyt ti wedi dod yn o bell yn agos, yn barod trwy ddod i gredu yn Iesu Grist, a phrofi dy ras, bydd i di'n parhau ath waith yn ein bywyd ni, ac yn hir yn gorffen y gwaith ar gyfer dydd Iesu Grist. Ni'n gwyddio bydd hyn yn ein calwnogi ni ac yn ein erthu ni heno arglwydd. Cyn eisiau rhoi clod i ti,
eisiau rhoi diolch i ti, i ni eisiau rhodio yn ostyniedig iawn ger dy fron di Arglwydd. O gofio o ble ni di dod. Ac o'n i bai amdana ti, bydden ni dal yn yr un sefyllfa heno. Gwna ni'n ostyniedig ac yn ddiolchgar, gwna ni'n fodlon iawn yn dy waith di o Arglwydd ac yn dy wasanaeth di. Ac yn galonogol yno ti. Arglwydd i ni'n gweddio hyn dros ein gilydd yma, dros y rhai fydd yn gwrando ar YouTube, dros y rhai sydd yn ei cartrefi Arglwydd, falle mewn cartre, rhai sydd â beichiau nawr a gofalon, rhai sydd yn galaru o'n plith ni. I ni'n gweddio bydd y neges yn fendith i bob un Arglwydd, bob un. Ac o Arglwydd helpa ni gofio hefyd bod na gymaint o bobl, miloedd o'n cwmpas ni, sydd yn y sefyllfa yma nawr, yn bell, yn farw ac yn bell. O Arglwydd helpa ni gofio, helpa ni beidio fod yn ddi-hyd, a nertha ni Arglwydd eto i gyflwyno efengil y groes, sydd yn dod ar marw'n fyw a'r pell yn agos. Cyn ni'n erfyn arna ti yn dy drigaredd i ddod eto, i ni'n credu bod na rai i ddod eto Arglwydd, o farwolaeth i fywyd, o'r pellter ysbrydol na i fod yn agos, trwy dy allu di, trwy rym yr efengil a grym yr ysbryd glân. Nid ein nerth ni Arglwydd, nid ein perswad ni, na'n ymroddiad, dim byd fel na, ond trwy dy allu di. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio, cawn ni weld dy waith di eto, dy fraich di yn achub eto yn y flwyddyn sydd o'n blaen ni. Gogoniant i Iesu Grist, gogoniant i thrath, gogoniant i ti, ac lles rhai sydd nawr ar goll. Ni'n gweddio dros ein cenhadon cyswllt, diolch am y llythyr Arglwydd, ac ni'n deall y rwystredigaeth bod nhw'n bell, ddim yn gallu siarad ac ymwneud yn bersonol, ond i ni yn gweddio dros y sefyllfa yng Ngogledd Corea. Gweddio byddan nhw, os gawn nhw fynd ôl nawr, byddan nhw'n gweld ôl dy waith di yn gweithio yn ddirgel bod nhw mor bell. Gweddio i ti cael nhw, paratoi nhw, a'n erthu nhw dros y cyfryngau wrth gwrs a i fynd nôl unwaith eto. Ac o Arglwydd i ni yn cofio am y rhai sy'n dioddef erledigaeth yn ein byd ni, brodyr a chwiorydd i ni. I ni'n cofio amdani nhw, wedi darllen ddiweddar am Kazakhstan a Sudan eto, heb sôn am llefydd fel Gogledd Corea, Ethiopia, fydd o Arglwydd nertha ein brodyr a chwiorydd. Diolch am y rhai sy'n estyn allan ac yn gallu bod wrth law. Bendithian o Arglwydd a calon nhw gan weithiau yno ti hefyd. Ac o Arglwydd unwaith eto, ni'n gweddio byddi di'n bendithio'r gwaith ac bydd y deyrnas di'n dod yn tyfu ac yn tyfu yn y mannau lle mae yna erlyd. Fel na wyt ti'n gweithio Arglwydd, ti'n gallu tyfu dy eglwys ym mhob man. Ac ni'n gweddio bydd hyn yn digwydd eto gogoniant i ddenw. Arglwydd felly derbyn ein diolch nawr, derbyn ni wedi maddau'n pechodau trwy Iesu Grist ein harglwydd, ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Wel, gawn ni droi a gwrando a canu'n ein calonnau yr ymyn nesaf, dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan angrediniaeth hi.
Wel, gawn ni ddod heno nawr te at adnod 11 i 13 yn Effesiaid pennod 2, yr ail baragraff. Gan hynny, chwi oedd gynt yn genhedloedd o ran y cnawd, chwi sydd yn cael eich galw yn ddi-enwaededig gan y rhai elwyr yn enwaededig ar gyfri gwaith dwylo dynol ar y cnawd. Chwi meddaf, cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith a heb ddew yn y byd. Ond yn awr, yng Nghrist Iesu rydych chwi, a fi unwaith ymhell, wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. Wel, nawr te, mae'r apostol yn symud ymlaen yn y llythyr at yr Effesiaid. Ac thema fawr y llythyr yw bod pob un yn eglwys Iesu Grist, pob un yn gyflawn ac yn gyfartal yn yr arglwydd Iesu. Pob un ohono ni, beth bynnag ein cefndir ni, yn yr amser yna, p'un bod nhw'n o gefndir bod nhw'n Iddewon, neu'n genhedloedd, ond nhw'n gyflawn yn Iesu Grist ac yn gyfartal yn yr arglwydd Iesu. Ac yn y bennod gyntaf, ni wedi gweld y cyflawnder yma yn Iesu Grist, bod y Cristion yn gyfoethog iawn yng Nghrist. A dyma y pethau sy'n cael ei dweud, 5 peth, i ni wedi cael ein dewis, i ni ymhlith etholedigion Duw. Yn Iesu Grist yma hyn, wrth gredu yn yr arglwydd Iesu, mae hwnna'n dangos bod ni'n bobl Dduw. Wrth gredu, mae hwnna'n ffrwyth y ffaith bod Duw wedi'n dewis ni. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, i ni ymhlith etholedigion Duw yn Iesu Grist. I ni wedi ein mabwysiadu i fod yn bobl ac yn blant i'r arglwydd. I ni wedi ein mabwysiadu nawr, na chi berthynas hyfryd, gyda'r tad perffaith, Duw wrth gwrs, ein mabwysiadu i deulu Duw trwy Iesu Grist. I ni wedi'n prynu wedyn yn rhydd. I ni ddim yn ein pechod, i ni ddim yn gaeth i'n pechodau nawr, i ni wedi prynu'n rhydd. Mae'r prynedigaeth gyda ni. Y pris i dalu am gosod ceithwas yn rhydd. I ni wedi'n prynu yng Nghrist. I ni'n etifeddion wedyn ni, yn ef, etifeddion Duw. Mae gyda fe etifeddiaeth ar ein cyfer ni. Gall neb i ddwgu oddi wrtho ni. Mae ynghadw yn y nefoedd i ni, meddwl llythyr 4. Ac i ni'n etifeddion o beth sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Ac mae'n dechrau nawr. Achos mae wedi'n selio ni ar ysbryd glân, mae wedi gosod ei farc arno ni fel petai. Bod ni'n eiddo i'r arglwydd, i stampau, perchnogaeth. Hefyd y stamp diogelwch, security tab arno ni. Yn yr arglwydd Iesu, ni'n ddiogel. Sel yr ysbryd glân sydd wedi cael ei roi ni. Achos mae wedi cael ei roi fel ernes wedyn ni, fel blaen dal, fel deposit o beth sydd i ddod yn y nef. Bod Duw gyda ni, bod Duw yno ni, bod Duw yn agos ato ni. I ni'n gyfoethog, i ni'n gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae rhain yn wirioneddau sydd eisiau i ni atgoffa'n hunain ohonyn nhw yn barhaus. Yn barhaus, i ni gyfoethog yn yr arglwydd Iesu. Ac wedyn chi'n cofio falle bod yr apostol Paul ar ddiwedd y bennod gyntaf mynd ymlaen wedyn i weddio dros yr Effesiaid, iddyn nhw gael eu llenwi, mae'n diolch amdanyn nhw am waith Duw yn eu bywyd nhw, ac iddyn nhw gael eu llenwi wedyn trwy'r ysbryd glân a doethineb a datguddiad. Iddyn nhw gael gwybod mwy, a sylweddoli a gweld mwy. Beth? Gobaith o'i galwad. Maen nhw wedi cael ei galw. A mae hwnna trwy'r Testament Newydd, mae'r Cristion yn berson sydd wedi cael ei alw. O'i bechod, o'i gyflwr naturiol, mae wedi cael ei alw at Iesu Grist, ac yn Iesu Grist i fywyd newydd. Mae wedi cael ei alw. Galwad effeithiol Duw yw hwnna. Ond mae'n alwad i obaith.
nid i anobaith. Gobaith yn galwad ni. I ni di dod, byddwn ni'n mynd mlaen i glywed o farw i fyw. O fod yn bell i fod yn agos. Na chi alwad i ddod at Dduw yn Iesu Grist. Ni di cael ein galw. A mae'r alwad na wedyn bywhau ni, mae'r alwad na wedyn deffro ni. Pan mae'r ysbryd glân yn galw. A mae'n llawn gobaith. Gobaith bywiol. I ni yn credu, os yw Duw yn dechrau rhywbeth, mae'n mynd i orffen e. Rhyw ddydd byddwn ni heb bechod o gwbl, byddwn ni'n debyg i Iesu Grist, byddwn ni yn y nef a'r ddeiar newydd, mae gyda ni obaith byw. Gan nghanol byd o anobaith, ganol byd bregus, ofnus, mae gyda ni obaith. Bywiol, gobaith ein galwad. Bwysig iawn yn dweud. A meddwl eisiau iddyn nhw weld mwy o hyn. Ac iddyn nhw fod yn rhai o hyd gobeithiol. Hynny yw gobeithiol yn yr arglwydd. Ac yn ei waith e. Cyfoeth y gogoniant sydd i ddod. Maen nhw'n cael blas o'n fe nawr. Mae mwy i ddod eto. Mwy a mwy. A mawredd aruthrol gallu Duw sydd ar waith ynddyn nhw. Yr un gallu oedd yn codi Iesu Grist o'r bedd, mae ar waith ym mhob Cristion. Na'r gallu, nid y gallu bod ar waith, mae ar waith. Os yw chi a fi yn Cristion heno, dyma'r grym, dyma'r pŵer sydd ar waith yn ein bywyd ni. Yr un grym oedd yn codi Iesu Grist o'r bedd. A mae'r grym yna, mae'r bywyd yna gyda ni yw'r corff, ni yw'r aelodau a fe yw'r pen. Ac mae'r grym yna'n dod o'r pen i'r corff. Wrth i ni fod yn Iesu Grist ac wrth i ni aros ynddo fe. Pwyso arno fe o hyd a tynnu oddi wrtho fe o hyd. Ei nerth a'i allu fe. A dyma'r nerth aruthrol sy'n ar waith yno ni, sydd yn mynd i'n harwain ni, ein cadw ni, a'n santeiddio ni, a'n perfeithio ni, a'n dwyn ni i'r gogoniant. Ac yn dechrau'r ail bennod wedyn, mae'n atgoffa nhw. Y gallu yma nawr te sydd wedi dod â chi o farw yn fyw. Dyma lle oeddech chi. Chi'n farw yn eich camweddau, eich pechodau. Nawr i chi'n fyw. A beth sydd wedi digwydd i Iesu Grist yn gorfforol, mae e wedi digwydd i'r Cristion yn ysbrydol yn barod. I ni wedi cael ein codi o farw yn fyw gyda Christ, yn gosod yn y nefolion leoedd. I ni'n blant yn nerf. Yn barod. Ond wedyn, mae beth sydd wedi digwydd i Iesu Grist yn gorfforol yn mynd i ddigwydd i ni'n gorfforol, wrth gwrs, hefyd. Mi fyddwn ni'n codi yn gorfforol o farw yn fyw hefyd gyda corff newydd. A nawr mae'n mynd nawr te, i ni'n dod ar ôl goffa'n gilydd fyna, mae spel ddar bod ni wedi bod gyda'r Effesiaid. Nawr, mae'n defnyddio darlun arall. Wedi dod o farw yn fyw, maen nhw hefyd wedi dod o bellter i fod yn agos. Maen nhw wedi bod yn bell, nawr maen nhw yn agos. A mae am atgoffa nhw, a mae'n atgoffa sylwch y cenhedloedd yn arbennig fan hyn, yn yr adnodau cyntaf yma nawr, y rhai oedd yn genhedloedd o'r blaen. Nid y rhai oedd yn Iddewon o ran cefndir, rhai oedd yn perthyn i'r cenhedloedd. Mae atgoffa nhw nawr te, beth sydd wedi digwydd iddyn nhw wrth ddod yn Gristnogion. Ble roedden nhw? Mor bell oedden nhw, a beth oedd eu cyflwr, mae'n atgoffa nhw. A falle bod chi'n meddwl, wel, pam yn neud hynny te? Os eisiau neud hynny? Wel, mae rhaid bod angen neud e, neu bydde fe ddim yn ei neud e, bydde fe ddim na yn yr ysgrythyr. Mae e'n beth da i neud. Ac wrth gwrs, i ni'n gweld yr arglwydd yn gwneud hyn yn yr Hen Testament. I ni'n gweld yr arglwydd yn neud e gyda pobl Israel hefyd. Dyma chi cwpl o adnodau nawr te, i ni weld sut mae'r arglwydd yn neud e gyda plant Israel. Pan mae'n rhoi y gyfraith nawr te, Deuteronomy 5, cofia i ti fod yn geithwas yng ngwlad yr Aifft,
ac i'r arglwydd dy Dduw dy arwain allan oddi yno a llaw gadarn ac a braich estyngedig. Chi'n gweld y gair? Cofia. Cofia nawr. Yn y ffordd wyt ti'n trin dy weision, gwna'n siŵr bod nhw'n cael gorffwys ar y saboth, gwna'n siŵr bod ti'n ei trin nhw'n iawn, oherwydd ceithwas fios di un amser, ond bod yr arglwydd wedi dod â ti'n rhydd yn ei allu mawr. Felly, mae'n beth da i gofio ble roedden ni, fel bod ni yn cofio mai gras Duw sydd wedi dod â ni ble i ni nawr os y'n ni'n Gristion, ac yn bod ni yn rasol tuag at ein gilydd a tuag at eraill. Mae'r arglwydd yn ei dysgu nhw yn fyna. Unwaith eto nawr te, Exodus 22, paid â gwneud cam ar estron. Na i orthrymu, pam? Oherwydd estroniad fuoch chi yng ngwlad yr Aifft. Och chi mewn gwlad ddiarth hefyd, chi'n cofio? A fi sydd wedi dod â chi i'ch gwlad eich hunan, fi sydd wedi paratoi gwlad yr addewid i chi, medda'r arglwydd. Nawr te, os dwi wedi gwneud hynny i chi, siwr dylech chi ymddwyn tuag at estroniaid. Yr un modd. Hynny yw, os i ni wedi profi gras Duw yn ein bywyd ni, i ddod â ni o ble roedden ni, o farw'n fyw, o bellter i fod yn agos, mi ddylen ni fod yn rasol, mae rhywbeth mawr yn bod. Os nag i ni yn llawn gras yn y ffordd i ni'n ymwneud a'n gilydd ac ag eraill. Felly mae hynny'n bwysig iawn wrth gofio. Wedyn ni, mae'r arglwydd yn ei wneud yn, dwi wedi dewis Ezekiel 16, yn un o'n hoff benodau yn yr ysrythyr, ac yn y benod yma mae'r arglwydd yn atgoffa Israel gyda darlun, sut mae wedi ei chymryd hi pan oedd hi'n blentyn, a neb wedi cael ei geni a'i gadael yn amddifad. A mae e'n cymryd gofal ohoni, cymryd hi mewn, gofalu amdani, wedyn yn ei phriodi hi. A wedyn mae'n diolch trwy fod yn anffyddlon a mynd. Ond mae e'n galw hi ddod nôl wrth gwrs. Dyna fe. Ac fan hyn, mae hwn yn rhan o'r benod, chi'n gweld adnod 8, tynghedais fy hun i ti. Roies i fy hunan i ti fel priod, hynny yw. Roies i'n hunan i ti, mewn cyfamod, chi'n gweld? Gwneud cyfamod â thi, medd yr arglwydd yw, a deithost yn eiddo i mi. Pam mae'n atgoffa nhw nawr te? Beth yw'r pwrpas fan hyn o'i atgoffa nhw? Wel, dangos pa mor ofnadwy oedd eu pechod nhw. Pa mor aniolchgar oedden nhw, pa mor ddihyd oedden nhw, fel o'n nhw'n taflu cariad Duw nôl yn ei wyneb fel petai. Ar ôl y cyfan mae wedi wneud iddyn nhw, nawr bod nhw yn chwarae gyda diwiau eraill, a delwau eraill. Ac mae'r arglwydd yn wneud hynny gyda ni wedyn ni. Wrth gwrs, mae'n atgoffa ni. A mae hyn yn gallu bod yn llesol i ni heno. Mae'n atgoffa ni o ble ni wedi dod. Beth mae wedi wneud i ni. Trwy waed Iesu Grist, i ni wedi dod o fod yn bell i fod yn agos. Nawr te, oeddi'r arglwydd Iesu yn bopeth i fi heddi. A heno, a fori. Oeddi e'n bopeth i ni. Oeddi e'n arglwydd ar y cyfan yn y mywyd i. Os na rhywbeth wy'n dylan nôl, os na ryw ran dwi'n gweud na, ti'n mynd cael dod i fyna, fi bia hwnna. Mi ddyle fe fod yn arglwydd yn dyle fe, ar y cwbl i gyd i ni. Mae wedi rhoi i waed, mae wedi rhoi i hunan, mae wedi caru ni. A mae atgoffa, cael yn atgoffa, yn help yn dweud. I ni fod i gael yn atgoffa yn gyson, i ni'n gallu gwneud, mae'n rwystredig, i ni'n gallu cael cymundeb iawn i gofio am y groes, wrth gwrs, i gofio beth mae wedi wneud droson ni. Felly mae gwerth cofio yn bwysig iawn fel hyn. Dwi ddim yn beth drwg i ni. Mae'n cadw ni yn ostyngedig. Achos mae'r cyfan o ras Duw, beth mae wedi wneud yn ein bywyd, i ddod â ni o ble roedden ni yn ysbrydol o'r blaen. Yn ddiolchgar. Dylen ni fod yn ddiolchgar. Yn addolgar, wrth gwrs,
yn addoli'r arglwydd, yn gwasanaethu'r arglwydd, yn ffyddlon ac yn canmol ei ras. Ac wrth gwrs, mae yna bwrpas arall ychwanegol fan hyn. Yn ôl gweddi'r apostol Paul, mae eisiau iddyn nhw weld pa mor fawr yw gallu a nerth Duw sydd ar waith yn ei bywyd nhw. A mae cofio ble roedden nhw, a ble maen nhw nawr, a siwr ddeithon nhw o fyna i fan hyn, atgoffa nhw o allu Duw. Beth mae wedi wneud. A mae'n tynnu fod darlun fan hyn o'r pellter, mae'n gyflwr trienus, a mae edrychwn ni ar y fyna. Ond nid fyna maen nhw nawr, fyna oedden nhw, ond trwy allu Duw, trwy ei ras, wedi dod yn o fyna. Nawr te, yn y gallu yna, ac yn y nerth yna, gallen nhw barhau yn y bywyd Cristnogol, a gallen nhw ddyfal barhau tan y diwedd. Felly, maen nhw wedi dod o fod yn bell i fod yn agos. Adnod 11 nawr te, chwi oedd gynt yn genhedloedd o ran y cnawd. Mae'n siarad yn allanol i ddechrau, siarad yn gnawdol, nawr te naturiol fel petai. Hynny yw, mae gyda chi pobl Israel, a mae gyda chi y cenhedloedd, Jews, Gentiles. Dyna rhaniad yn y byd, dal i fod yn y byd heddi, Israel a'r cenhedloedd. Nawr te, mae'n siarad yn naturiol fan hyn, achos yn y Beibl hefyd, mae yna Israel ysbrydol, a mae yna genhedloedd ysbrydol. Os i ni yng Nghrist, i ni'n perthyn i'r Israel ysbrydol nawr, ar Jerusalem newydd, ar Jerusalem nefol. Ac os i ni ddim, i ni'n perthyn i'r cenhedloedd ysbrydol, tu fas i addewidion Duw. Ond mae'n siarad i ddechrau naturiol. Ja? Ac oedden nhw heb freintiau. Ond nhw mor bell, oedd gyda nhw ddim yr un breintiau a phobl Israel, chi'n gweld? Breintiau sylweddol iawn, iawn. Un peth, mae'n sôn gyntaf am yr enweidiad, cael eich galw yn ddi-enwaidedig gan yr Iddewon, maen nhw'n ddi-enweidiad. Ac oedd hwnna, wrth gwrs, yn arwydd, corfforol oedd hwnna, arwydd allanol oedd hwnna, o fod yn bobl Dduw. Ond oedden nhw ddim hyd yn oed yn gwybod am yr arwydd. Ddim yn gwybod am y peth allanol, heb sôn am yr ystyr fewnol tu ôl iddo fe. Ja? Ond nhw mor bell a hynny. Arwydd allanol oedd hwnna o fod y galon yn dyner, bod y galon wedi ei thorri, ac yn caru Duw mewn i fuddod tuag ato fe. Arwydd allanol oedd yr enweidiad o rhywbeth mewnol. Beth mae Duw eisiau yw enweidiad y galon, wrth gwrs. Ond doedd gyda nhw ddim hyd yn oed y pethau allanol. Dim hyd yn oed y pethau allanol. A heddi, nawr te, ni'n dod â fe i'n amser ni heddi, chi'n gallu meddwl am rywun falle sy'n perthyn i grefydd arall heddi. Ac ddim yn gwybod dim o'i cefndir am yr ysgrythyr ac am yr arglwydd Iesu Grist. Heb gefndir Cristnogol o gwbl. A mae yna fwy nawr, wrth gwrs, yn ein gwlad ni'n hunain. Heb fawr o gefndir o gwbl. Heb fawr o wybodaeth o gwbl o'r pethau cyntaf ynglyn â'r ffydd Cristnogol. Dim hyd yn oed y trappings allanol. Dim hyd yn oed y pethau allanol. Mae yna bobl o'n cwmpas ni fan hyn, yn Llwynhendy, yn Llanelli. Fawr o wybodaeth o gwbl am y pethau fwyaf elfennol, y pethau basic. Ddim hyd yn oed wedi ei bedyddio fel plant, fel byddai bron pawb wedi. Hanner 100 mlynedd, 70 mlynedd yn ôl. Dim hyd yn oed y pethau allanol yna, chi'n gweld? Heb sôn am yr ystyr tu ôl iddo fe, a'r arwydd o cad tu ôl iddo fe. Ac felly mae e'n rhestru nawr 5 peth. Heb Grist, felly, heb Grist. Y Meseia, yr eneiniog, heb Grist. Heb wybod
fel oedd Israel, am y Meseia. Roedd Israel yn disgwyl am y Meseia, achos bod nhw'n gwybod amdano fe. Chi'n deall? Oedd gyda nhw ddarluniau, oedd gyda nhw addewidion o'r Meseia, yr eneiniog. Oedd na 3 person yn Israel yn cael ei eneinio i'w waith. Proffwyd, yn dod â gair Duw, offeiriad, yn pontio rhwng dyn a Duw, y brenin, yn arwain y bobl. Oedd na 3, chi'n gweld, 2 swydd, o'ch chi'n cael eich eneinio. Ac oedd bob un yn ddarlun o'r eneiniog oedd i ddod. Oedd y gwir broffwyd i ddod. Gair yn dod yn gnawd. Oedd y gwir offeiriad yn mynd i ddod, i offrymu ei hunan i ddod â ni at Dduw ac aberth o werth tragwyddon. Oedd y gwir frenin i ddod, yma fe, yr eneiniog, chi'n gweld y Meseia. Ac wedyn ni, oedd yr aberthau a'r golchiadau, oedd yr oen, y bustach, y bwch gafr, bob un yn gysgod o oen Duw, yr un oedd i ddod. Bob un, oedd y golchiadau, oedd yr addewidion am ffynnon i lanhau pechod ac aflendid fel ni wedi gweld yn Secharia. Oedd y gwas yn mynd i ddod ac yn mynd i ddioddau dros ei bobl, y gwas dioddefus. Oedd hwnna i gyd gan Israel, chi'n gweld? Oedd y cenedloedd yn gwybod dim. Dim amdano fe. Dim. Ac i ni, nawr, maen nhw'n gwybod, wrth gwrs. Nawr, maen nhw wedi dod mewn iddo fe. Nawr, maen nhw'n gallu darllen yr Hen Testament, fel i ni'n gallu wneud. A cael ein cyfoethogi wrth darllen y darluniau am yr arglwydd Iesu. Ond oedden nhw'n gwybod dim. A mae pobl o'n cwmpas ni gwybod dim am yr eneiniog, dim am y Meseia chwaith. Ac mae bod heb Grist, heb faddeuant, heb obaith o lanhad, heb ffordd i ddod at Dduw, wrth gwrs. I gwlwm o gariad. Oedd Iesu Grist yn gwybod amdani nhw, wrth gwrs. Oedd nhw wedi ei dewis yng Nghrist. Oedd e'n gwybod amdani nhw, a bydden nhw'n dod. Ond cyn hyn, doedden nhw'n gwybod dim. Mae yna bobl o'n cwmpas ni fan hyn. Mae'r arglwydd yn gwybod amdani nhw. Mae yna rai yn mynd i ddod eto i gredu ynddo fe, tra bod hi'n ddydd gras. Mae e'n gwybod, ond nhw'n gwybod dim. Dim. Nes bod nhw'n cael clywed, a nes bod nhw'n dod i gredu. Ac wedyn, heb ddinasyddiaeth Israel. Heb berthyn i'r wladwriaeth Israel. Hynny yw, y breintiau gan bobl Israel, ond nhw'n gwybod am y gwir Dduw. Nhw oedd pobl y gwir arbywiol Dduw, Yahweh, Jehova, yr un a greodd y nefoedd a'r ddeiar. Oedden nhw wedi glywed yn siarad. Oedden nhw wedi gweld Duw ar waith. Yn dod â nhw, dod ag Abraham, yn dod â nhw o'r Aifft, yn dod â nhw nôl o Babylon. Maen nhw wedi gweld, maen nhw wedi clywed yn siarad. Maen nhw'n gwybod. Oedd gyda nhw'r salmau, oedd gyda nhw'r addoliad, oedd gyda nhw'r gyfraith. Chi fraint. Hyd yn oed os o'n nhw ddim yn sylweddoli, o'n nhw'n fraintiedig tu hwnt. Hyd yn oed os o'n nhw'n rhagrithiol ac yn anffyddlon, o'n nhw'n fraintiedig tu hwnt. O'n nhw wedi clywed, chi'n gweld, Israel, gwybod am Dduw fel bigau, fel tad, fel priod, fel ffrind. Mae yna i gyd yn yr Hen Testament. Ond dim y cenhedloedd. A mae hwnna wir eto, i ni ddod â fe i'n hoes ni. Faint ohono ni oedd heb wybod dim, dwi ddim yn siŵr. Rhai yn gwybod mwy na'i gilydd. Rhai ohono ni wedi cael y fraint o fagwraeth Gristnogon. Braint arithro. Sy'n ni wedi cael ei magu yn y capel dan sŵn yr Efengyl. Ni wedi cael breintiau arithro. Ond mae llawer o'n cwmpas ni heb y fagwraeth yna nawr. Heb y cefndir yna o gwbl.
A falle bod rhai yma wedi cael llai na'i gilydd o'r cefndir yna hefyd. Heb y cyfamodau a'r addewid. Dyma chi Salm 25. Caiff y rhai sy'n ei ofni gyfeillach yr arglwydd, a hefyd ei gyfamod i'w dysgu. Na chi adnod? Yn chi adnod hyfryd. I bobl Israel mae hwn, wrth gwrs. Caiff y rhai sy'n ofni yr arglwydd, rhai sy'n ei gymryd i'w ddifri nawr, ei gyfeillach. Ffrindiau, cyfeillarwch, cymdeithas yr arglwydd. A'i gyfamod, y gyfamod fyna, wrth gwrs, yw ei gyfraith ei air, i'w dysgu nhw, a'i goleuo nhw. Chi hyfryd, ond oedd y cenhedloedd ddim yn gwybod dim am hwnna. Dim am yr addewid yna, chi'n gweld? Dim am flynyddoedd mawr. Cyfamod yw bendithio nhw, a'i gwneud nhw'n fendith. Cyfamod yw i Abraham, cyfamod yw bobl. Fyddai'n ddiw i chi, a fyddwch chi'n bobl i fi. Ac yn allweddol mae had Abraham, y Meseia, had Dafydd, y Meseia. Trwyddo fe, maen nhw'n dod i mewn i fendithio'n cyfamod Dyw. Fe yw cyfryngwr, cyfamod wrth gwrs, yr arglwydd Iesu Grist. I ni nawr yn blant y cyfamod, fel cyfamod priodas, covenant. Mae'r arglwydd yn fyw i ni, yn briod i ni, ac i ni'n blant iddo fe. Oedd amser, o'n i'n gwybod dim, ac yn deall dim o hynny. A mae yna lawer o'n cwmpas ni sy'n gwybod dim am hynny chwaith. Dim yn gwybod amdano fe. Heb sôn am ei brofi fe, a profi'r sicrwydd sydd yn dod ohono fe. Ac yn dilyn wedyn ni, heb obaith. Mae hwn yn ofnadwy. Heb obaith. Beth sydd gyda phobl, os nad yw ei gobaith nhw yn niw, ac yn Iesu Grist. Gobaith sigledig iawn. Gobaith falle ynddyn nhw eu hunan, yn ei nerth a'i gallu hunan, a'i ymdrechion, llawer o bobl, yn ei daioni hunan. Falle, i'r cenhedloedd, diwiau eraill, diwiau gwag, diwiau oedd yn ddiwerth, delwau oedd llawer ohonyn nhw. A phobl o'n cwmpas ni heddi. Beth yw ei gobaith nhw? Does gyda nhw ddim gobaith. Os nad yw ein gobaith ni wedi sylfaenu ar Dduw, beth mae Duw wedi addo, beth mae Duw yn neud, yn Iesu Grist, sy'n gobaith gyda ni. Wrth i ni fynd trwy'r byd yma, wrth i ni wynebu marwolaeth a barn a tragwyddoldeb, does dim gobaith. Credwch chi fi, os nad yw'ch gobaith chi heno, tu fas i chi hunan, yn yr arglwydd Iesu, does gyda chi ddim gobaith. Dim gobaith real, dim gobaith byw, dim gobaith i werth i gael. A chi'n gwybod, mae miloedd o'n cwmpas ni. Dim gobaith o gwbl. Dim. A maen nhw'n mynd ar y llwybr llydan i ddistryw. Maen nhw'n mynd i wynebu yr arglwydd ar ddydd y farn. Maen nhw'n mynd. Dim gobaith. A fel na oedden ni, a fel na maen nhw o hyd. Ond mae'r gobaith sydd gyda ni yn yr arglwydd mor hyfryd. Mae gwir obaith yn dod gyda gwybodaeth o Dduw a'i addewidion, a wedyn ni credu nhw. Hyder y bydd yn eu cyflawni nhw. A'r gyhoeddiad y bydd popeth yn iawn yn ôl addewid Duw, bod popeth yn edrych yn wrong. Dyma chi Rhufeiniaid pennod 4. Sôn am Abraham nawr, a ei ffydd yn yr arglwydd a'r credu hwn, a gobaith y tu hwnt i obaith a'i gwnaeth yn dad cenhedloedd lawer. Yn ôl ar hyn a lefarwyd felly y bydd dy ddisgynylion. Hynny yw, oedd e'n credu pan oedd ddim byd i weld yn arwydd bod beth oedd Duw yn addo yn mynd i ddigwydd, chi'n gweld? Oedd popeth oedd e'n gweld yn dweud fel arall. Bod e'n mynd i gael plentyn, oedd e'n mynd yn hen, a bod e'n mynd i fod yn dad cenedl fawr ac yn y blaen.
Oedd popeth oedd llyged yn gweld yn gweud fel arall. Ond oedd e'n gobeithio yn yr arglwydd. Oedd e'n gobeithio yng Nghaerdydd. Oedd e'n obaith wag? Nag oedd. Oedd e'n obaith afreol? Nag oedd. Oedd e'n obaith bydde yn ei siomi fe ac yn ei adl lawr? Nag oedd. Dim o gwbl. Oedd e'n wir obaith. Gobaith yn ilw. Yn ei air, y ddiaddiwydion, yn ei efengil e. Dyna wir obaith. Dyma beth mae'r apostol nes ymlaen yn y Rhufeiniaid nawr te, pennod 5. Dyma obaith na chawn ein siomi ganddo. Gobaith y gogoniant i ni, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân, a mae ef wedi ei roi i ni. Apostol Paul yn ychwanegu rhywbeth arall, mae gair Duw gyda ni, a'i obaith i ni, ond hefyd mae tystiolaeth yr ysbryd glân. Mae'n profiad ni o ras Duw, mae'n profiad ni o gariad Duw, yn cadarnhau beth mae'r gair yn gweud ac yn cryfhau ein gobaith ni a'n ffydd ni yn yr arglwydd. Mae'r apostol wedyn yn gorffen yn gweud heb dduw yn y byd. Nid nag oedd Duw yn cofio amdani nhw unwaith eto. Fel crewr a chynhaliwr, mae'r arglwydd yn cofio yn bob un, wrth gwrs. Mae'n cynnal. Dyw e ddim wedi gadael y greadigaeth o gwbl. Dyma beth mae'r apostol, beth i ni'n darllen yn Actau 14, ac ni adawodd ei hun heb dist, gan iddo gyfrannu bendithion. Fel un mae Duw nawr y crewr gyda'r byd, rhoi glaw o'r nef, tymhorau ffrwythlon a chyflawnder calon o luniaeth a llawenydd. Dyw pobl yn sylweddoli, ond oedd wrth Dduw, mae'r cwbl yn dod. Y cwbl i gyd. Dyw e ddim di anghofio amdani nhw, ond oedd nhw ddim yn ymwybodol ac yn gwybod amdano fe. Nid nag oedd ganddyn nhw dduwiau, ond duwiau wneithuriad dyn oedd rheini, duwiau anobeithiol, duwiau dychymig dyn, duwiau o bren, o garreg, duwiau groegaidd oedd yn bell yn byw mewn rhyw parallel world, a ddim ots dyn nhw o gwbl am beth oedd yn digwydd mynnyn o gwbl mewn gwirionedd. Yn nhw'n gwerthu gael fel duwiau beth bynnag. Ac oedden nhw heb wybodaeth o Dduw, heb brofiad ac heb adnabyddiaeth o'r gwir Dduw. A mae'r apostol yn tanlinellu'r pethau yma fan hyn gyda'r Effesiaid, fel un oeddech chi. Dyma oedd eich cyflwr chi oedd yn genhedloedd na. Chi mewn cyflwr trienus, peryglus, gorwedd dan farn Duw, mae wedi dweud yn barod. Ac yn bell oddi wrth Dduw. Ac yn bell oddi wrth deulu Duw, pobl Dduw. Ac wrth gwrs, i ryw raddau neu gilydd, i ni gyd wedi bod yn y sefyllfa yna. Rhai yno ni heb lawer o gefndir, o gwbl falle. Rhai a mwy o gefndir, a llawer i ddiolch amdano fe. Yn ein pechodau, ni gyd yn bell oddi wrth Dduw. A mae gymaint yn helpu ni gofio, mae gymaint o'n cwmpas ni heddi, a mae nhw'n bell. Ym mhob ystyr. A mae hwnna'n rhywbeth i ni gofio yn diwedd. Ond, nid fyna i chi nawr. Chi wedi dod yn agos. Chi wedi dod i etifeddu y cwbl i gyd. Chi wedi dod i'r cyfamod. Chi wedi dod at y gwir Dduw. Chi wedi dod at Grist. Chi wedi dod i'r addewidion i gyd. A mae yna gannoedd o addewidion i bobl yr arglwydd. Cannoedd ohonyn nhw. Ac maen nhw yna i ni, i'w credu nhw a phwyso arnyn nhw. A ni wedi dod i mewn iddyn nhw i gyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda i ni i gofio mi fuon ni'n bell. Rhai yn bell yn allanol, rhai i ni gyd yn bell yn ysbrydol. Beth sydd wedi dod yn ni'n agos? Wel, efengil Iesu Grist. Efengil y groes
trwy waed Crist i ni wedi dod yn agos. Trwy waed Iesu Grist, mae'r pell yn dod yn agos. Bod Duw wedi dod yn ddyn, bod Duw wedi dod i ddioddau a rhoi ei hunan, offrymu hunan drosom ni. Dyna siwrd mae'r pell wedi dod yn agos. Dyna siwrd mae'r rhai oedd heb Dduw, heb obaith, heb ddim byd wedi dod i gael popeth. Mae'n ryfeddod, mae'n ryfeddod. Odych chi yn teimlo ac yn meddwl weithiau, sut mae hyn wedi digwydd? Bo fi nawr yn blentyn i Dduw, yn blentyn y nef. Chi'n pinsio chi'n weithiau? I feddwl, sut mae hwn wedi digwydd i fi? O'n i mor bell. O'n i mewn sefyllfa mor ddrwg, mor driennus. Nawr wy'n agos i'n ffrindiau. Mae'n dad, mae'n frawd, mae'n briod hardd, mae'n graig, mae'n brynwr, mae'n bopeth. Mae'n rhyfeddod o ras Duw trwy waed Iesu Grist. Wel, mae gyda ni destun diolch yn dod heno, unwaith eto. A bob dydd, gadewch i ni fod yn bobl ddiolchgar. Mae'r rheswm gyda ni roi mawl a chlod i'r arglwydd i ogoneddu ei enw bob dydd, bob bore, bob nos, i ddiolch iddo fe am ei ras. Mi ddylen ni fod yn ostyngedig. Os mae'r cyfan o ras, os mae'n cyflwr ni oedd bod yn bell, a fe sydd wedi dod yn ni'n agos, mi ddylen ni fod yn ostyngedig iawn. Yn ein hagwedd at yr arglwydd ac at eraill wrth gwrs. Ac wedyn ni, gallwn ni fod yn hyderus yn ei allu fe. Ble bynnag oedden ni, nid fyna i ni nawr. A fe sydd wedi gwneud y gwaith. Fe sydd wedi dod yn ni o fod yn bell i fod yn agos. Ac felly, fe yw'r un fydd yn ein cynnal ni, yn ein cadw ni, yn ein harwen ni, yn ein defnyddio ni, yn ein sancteiddio ni, ac yn gorffen y gwaith. Ei allu fe. A mae'n ein helpu ni nawr i bwyso, yn dyfa, ar ei allu fe. Yn dallu rwy'n amddiried. Gweddio i'r gwaith i barhau, ac i dyfu yno ni a thrwom ni, ac ymroi i'w waith e. A mae wedi bod yn help, dwi'n credu, mae wedi bod yn help i fi gael yn atgoffa heno o gyflwr eraill o'n cwmpas ni, sydd nawr heb Iesu Grist, heb gapel, heb gefndir, heb fawr o wybodaeth o gwbl. A mae'n helpu ni i ymroi i weddio dros y gwaith ac i ledaenu yr efengyl. Siwrd maen nhw'n mynd i ddod o fyna, o'r pellter yna, i fod yn agos. Pellter oddi wrth bobl Dduw, pellter oddi wrth Dduw yn ei pechodau. Siwrd efengyl y groes trwy waed Iesu Grist, efengyl y groes sy'n mynd i ddod yn nhw, gallu Duw yn gweithio trwy'r efengyl, trwy nerth yr ysbryd glân. Nid yn gallu ni, yn gwaith ni yw rannu'r efengyl, yn gwaith ni yw lledaenu, galw, gannog pobl. A'i waith wedyn yw dod â nhw, o fod yn bell i fod yn agos. Mae'n beth hyfryd yn dweud i weld rhywun yn dod yn agos at yr arglwydd trwy Iesu Grist. Mae'n beth hyfryd i weld rhywun heb cefndir o gwbl pobl Dduw i ddod mewn i'r teulu. Yn dwi'n beth hyfryd, gwefreiddion. Gallu Duw yw hwnna, a ni'n gweddio byddwn ni'n gweld eto. Yn y misoedd a'r dyddiau o'n blaen i nawr, byddwn ni'n gweld mwy o hynny. A gadewch i ni i ymroi gyda'n gilydd yn ei waith. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ymunola mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur.
Arglwydd, i ni'n diolch am dair i ni heno, ac i ni'n diolch am dy ras ac am dy waith yn ein bywyd ni. O, arglwydd ni oedd yn bell. O, arglwydd falle yn allanol, oedd rhai o'n ni'n bellach na'i gilydd. Ond pob un ohono ni'n bell o ddiwrtho ti yn ein pechodau. Ac heb ddew, ac heb obaith, heb y cyfamod a'r addewidion. O, arglwydd yn ni mewn cyflwr triennus iawn. Ond diolch yn bod ni nawr yn agos. Diolch bod ni nawr mewn cyfeillach gyda'r arglwydd. Diolch bod ni nawr yn bobl yr arglwydd. O, i ni'n rhyfeddu. Rhyfedd na biasw nawr yn y fflamau. Wedi cael fy nhorri lawr am fy myia. I ni'n rhyfeddu arglwydd a rhyfeddu at y gariad tuag ato ni. Helpa ni barhau i ryfeddu. Helpa ni barhau i ganmol dy enw a chanmol dy ras. Cadw ni'n isel ac yn ostyngedig o arglwydd, gan mai dy waith di sydd wedi bod a sy'n digwydd a sy'n cario ymlaen yn ein bywyd ni. Felly ti y bor diolch, y gallu a'r gogoniant i gyd. Ac o, arglwydd estyn dy fraich eto, i ddod â rhai sydd o'n gwmpas ni bob man, mor bell, yn farw yn ei pechodau, i ddod yn fyw ac yn agos, gogoniant i thenw a dyfodiad y deyrnas. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni, hyd nes y daw. Amen.